Aston Makassar suguhkan kebab Night and Grill setiap Jumat. Hotel Aston Makassar menghadirkan paket All You Can Eat bertajuk Kebab Night and Grill yang bisa dinikmati pengunjung setiap Jumat malam. Program ini berlangsung di Lounge Aston Makassar yang terletak di lantai 19 dengan pemandangan malam kota Makassar. Beragam menu disajikan seperti Mongolian Grill, Chicken Shawarma, Assorted Pastry, Rujak, Thai Mango Salad, Waldorf Salad, hingga Seafood Stew. Ada pula pilihan spaghetti tomate sauce, potato wedges, dan tomato and carrot grill. Begini tulisan atau chicken shawarma. Shawarma. Oke, mainkan. Ya, bakar-bakar lagi, Mas. Rick, bakar-bakar lagi tuh, Rick. Centur banyak, Mas. Namun nggak ada asapnya, Mas? Nggak ada asapnya? Oh. Mereka enak aja. Diketawain lagi. Oh, siap. Cukup nih, Mas. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.